Телеканал Миколаїв. Мікс Файт Промоушен. М-Стар Продакшн. Презентують. Мікс Файт. Всім привіт! З вами програма Мікс Файт, я її ведуча Валерія Нестеренко. У нашій програмі ви побачите найяскравіші поєдинки з турнірів Мікс Файт Промоушен. Сьогодні ми побачимо бій Дениса Бондара проти В'ячеслава Сидорова. Давайте знайомитися з нашими бійцями. Денис Бондар, Харків. З нами Денис Бондар. Денис, скажи, пожалуйста, как ты готовился к бою? Ну, обычный режим. 3-2 тренировки в день, утром на 9, вечером. Восстановление, отдых. Ну, все по плану. А спишь ты сколько часов? Постоянно тренировки? Сплю минимум 8 часов. 8-10, ну, 8 часов ночью, плюс 2. Скажи, пожалуйста, что тебя вдохновляет перед боем? Именно перед боем или в процессе? Что тебя конкретно вдохновляет? Может, какие-то есть суеверия перед боем? Суеверий нет, вдохновляет, боя суеверий. Я к нему иду. Хорошо, спасибо. В'ячеслав Сидоров, Дніпропетровськ. А тепер давайте дивитися бій. Ну а сейчас встречаем. Весовая категория 57 килограмм. Денис Бондарь. Город Харьков. Клуб Топ Тим. Мастер спорта. Чемпион Украины по фрифайту. Финалист Кубка в Укаве. Встречаем. Красный угол. В'ячеслав Сидоров, город Дніпропетровськ, клуб «Патріот», чемпіон Дніпропетровської області по бойовому самбо. Уважаемые друзья, сейчас пройдет бой за пояс. Весовая категория до 60 килограмм. Я попрошу унести пояс в восьмиугольник. Принимает участие синий угол Денис Бондарь. Красный угол Вячеслав Сидоров. Харьков и Дніпропетровськ. Здесь, в Одессе, в поединке за пояс. Мы открываем первый раунд. Давай, сиди!
Сьогодні ми з вами побачимо яскравий бій. Андрій Поднівєснов проти Віктора Бундєєва. Вага 60 кілограмів. Андрій Поднівєснов, Запоріжжя. Я Поднівєснов Андрій, город Запорожжя, клуб Торнадо. Хочу показати завтра очень зрелищный, красивый бой, потому что я к нему готовился очень серьезно. Хочу пожелать своему сопернику удачи и всего самого лучшего. Виктор Бундєєв, Миколаїв. Я Бундєєв Віктор, представляю клуб Inside Promotion. Хочу показати зрелищний і красочний бой і хочу победити. Запорожжя, клуб «Торнадо», кандидат на сила спорта по кікбоксингу. Ми готові почати перший раунд. Стучайте, очаровательно, «Трингерс». Oh!
З вами була Валерія Нестеренко. До зустрічі у наступній програмі «Мікс Файт».